Уӕ изӕр хорз, наргъ телекӕстӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕвӕстиатӕй иуварс цӕудзысты проблемӕтӕ Цхинвалы районы администрацийы коллектив базонгӕйӕ ног сӕргълӕууӕгимӕ. Арӕзтадон куыстыты егъау гуырахст объекттӕ арӕзт цӕудзысты нӕ республикӕйы инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты. Мыггаджы равзӕрды историйы уагъд ӕрцыд Къуылыхты мыггаджы чиныджы презентаци. Базонгӕ сты сӕ ног сӕргълӕууӕгимӕ. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд Бӕззаты Инал ӕмӕ абон бавдыст ӕрцыд официалон ӕгъдауӕй. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн раарфӕ кодта ӕмӕ уый фӕстӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Цхинвалы районы администрацийы раздӕры къухдариуӕггӕнӕг Мамытаты Вахтангӕн. Цхинвалы районы администрацийы коллективӕн абон бавдыст ӕрцыд сӕ ног къухдариуӕггӕнӕг. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ ацы бынатмӕ нысан ӕрцыд Бӕззаты Инал. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Бӕззаты Инал йӕхӕдӕг дӕр цӕры Цхинвалы районы ӕмӕ хорз зонгӕ у районы цы проблемӕтӕ ис, уыдонимӕ. Абон мӕнӕ Бӕззаты Инал уӕ фылдӕр иууылдӕр зоны, Цъунайраг лӕппу, взонг лӕппу, депутат уыдис, архайдта Ирыстоны зындзинӕдтӕ куыд ис, уӕддӕр йӕ фӕсивӕдимӕ, йӕ батальонимӕ, йӕ бон цы уыди, мӕ йыл цы бахӕс кодтой, ӕвйарц. Абон мӕн стыр ныфс ис, адӕмимӕ иу ӕвзаг кӕй ссарджын, дарддӕр кӕй кусджынисмӕ. Иунӕгӕй Йӕ бон кӕй ницы боиджы Нью-Йорчы дӕр ӕмбарынмӕ. Сымахӕй дӕр курӕг дӕн, администрацийы кусджытӕ уой, прокуратурӕйы кусджытӕ уой, милицӕйы, йӕ фарсмӕ балӕууӕм, мӕм фӕкӕсӕм, цӕмӕй адӕмӕн исты саразӕм. Ӕмӕ кӕд ныридӕгӕн ис нывӕзтытӕ районы иумиаг размӕцыдӕн, уӕддӕр администрацийы куысты сӕйрагдӕр нысан у цӕрджытӕн адресон ӕххуыс бакӕнын. Иунӕг куырдиат дӕр ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззайдзӕн, банысан кодта президент. Ӕппӕты фыццаджыдӕр, инолмӕ дӕр, молкӕмӕ дӕр курӕг дӕн, адӕмимӕ иу ӕвзагыл дзурӕм. Уыд ӕви алкӕмӕ дӕр хатын. Ӕрбасӕмбой дӕлӕ-мӕлӕ уыдзӕн хъӕстытӕ дӕр, ирын кӕйдӕр ныхӕстӕ нӕ ӕрбасӕмч адӕммӕ, мӕнӕ афтӕ уыди мӕнӕ хуымӕтӕджы взагыл, сӕхи взагыл адӕмӕн отказ дӕр куы скӕной, уӕддӕр дӕ бон барджын. Мӕ курӕг дӕн адӕмимӕ иу ӕвзагыл хъомӕ дзурӕм. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта Цхинвалы районы администрацийы раздӕры къухдариуӕггӕнӕг Мамытаты Вахтангӕн. Уый дӕр йӕ раныхасы ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта районы администрацийы ног сӕргълӕууӕгӕн. Иналы назначение цӕмӕй уыди тынг ӕхсызгон. Во-первых, у Цхинвалский районӕй зонӕ кӕуон адӕмы кавӕ цӕры. Мӕ адӕми мавшини дӕрӕни фондз азимӕ фӕкуыстон парламенты пятисӕдзимӕ. Мӕн йӕ ӕгъдаудзинад дӕр дзурын, мӕ адӕймагдзинад дӕр. Мӕ дӕ цӕрӕнбон бирӕ, Инал Ермакович, Аллах нӕниз нӕма суй. Ныфс мӕ и, мӕ фарсмӕ куыд ӕрбалӕудысты, афтӕ дӕ фарсмӕ дӕр ӕрбалӕудысты, мӕ уын куыст уыдзӕн ӕнцон. Бӕззаты Инал президентӕн, коллективӕн ӕмӕ районы цӕрджытӕн ныфс бавӕрдта, йӕхирдыгӕй фарс кӕй сараздзӕн ӕппӕт дӕр, цӕмӕй йӕм цы ӕууӕнк равдыстой, уый ма фӕмӕнг кӕна. Мӕнмӕ гӕсгӕ, куысты хабар дӕр, ӕгъдауы хабар дӕр, ам-иу дӕр стӕм зонгӕ, нӕдӕр куыстӕй ничи фӕтӕрсы, нӕдӕр ӕгъдауы хабар фӕтӕрсыстӕм. Аразӕн сӕ мӕ ног аразыстӕм адӕмы тыххӕй дӕр. Иуылдӕр стӕм, кӕрӕдзи зонӕм, ам райгуырдтӕн ӕз дӕр, ам схъомыл дӕн, нӕ куысты мидӕг дӕр ӕмбӕлдыстӕм, ӕфсӕддон куыдтӕн ӕддӕр, милицӕимӕ, почтистоимӕ куыстам, ӕндӕр гӕнӕнджы нӕ уыди, кӕм-иу кӕбӕдон лӕппутӕ уыд, кӕм куыд депутат куыд депутат, афтӕ районимӕ дӕр фӕкуыстон. Кӕмфӕнды ма кусай куыстытӕ сты, временно должносттӕ дӕр сты, временно уыдоны зонын, абон ӕз дӕн, сом ӕндӕрджы, иннӕбон ӕндӕрджы, фӕлӕ нӕ зиан не гъдау Ирыстоны мидӕг у иу. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сомбон кӕм ӕрбайлӕм ӕмӕ кӕм фембӕлӕм кӕрӕдзийыл, кӕрӕдзи сӕсгоммӕ. Сылгоймагмӕ дӕр лӕг сӕсгомджынӕй бахӕссӕни, нӕлгоймаг дӕр ма кӕстӕр чи хъомыл кӕна, уый мӕн та хъуамӕ хистӕр йӕ зӕрдӕйы сыдӕр ныууаза. Бӕззаты Инал райгуырд 1974 азы Цхинвалы. Каст фӕцис Хуссар Ирыстоны педагогон институты физикон хъомылады факультет, уый фӕстӕ куыста Къостайыхъӕуы паддзахадон хӕдзарады. 2014 азӕй фӕстӕмӕ уыд республикӕйы хъахъхъӕнынады министрады батальонтӕй сӕ иуы командир. Ӕвзӕрст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны парламенты цыппӕрӕм ӕмӕ фӕндзӕм ӕрсидтыты депутатӕй. Хорзӕхджын у паддзахадон хорзӕхтӕй, уыдон нымӕцы иууыл уӕлдӕр ӕфсӕддон хорзӕх Уацамонгӕйы орденӕй. Черкъоты Регина, Коцты Аида, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ республикӕйы президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгӕй та нысан ӕрцыд Сотиты Аланы чызг Ханна. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Алчидӕр хъуамӕ дзуапп радта законы раз, банысан кодта президент Гаглойты Алан йӕ фембӕлды рӕстӕджы мидхъуыддӕгты министр Гӕззаты Валериимӕ. Министр бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн хыгъд радта, знон нӕ горӕты цы инцидент ӕрцыд, уый фӕдыл. Ныхас цыд программӕ «Ӕдас горӕт-ы» фӕдыл дӕр. Банысан ӕрцыд, программӕйы руаджы иумиагӕй хъахъхъӕд кӕй цӕудзӕнис нӕ горӕты ӕдасдзинад. Мидхъуыддӕгты министр Гӕззаты Валери президент Гаглойты Аланӕн информаци радта знон горӕты цы инцидент ӕрцыд, уый фӕдыл. Цхинвалы цӕрӕджы фехстой ӕбӕрӕг адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ уый фӕстӕ сӕхи баууон кодтой, фӕцӕфӕвӕджы баластой республикон бирӕпрофилон медицинон центрмӕ. Были совершены противоправные действия в отношении жителя нашего города. По установленной информации из автомашины «Мерседес» с госномерами 088 по нему стреляли трое граждан, вышли из машины и с применением двух пистолетов стреляли, причинили данному гражданину огнестрельные ранения. С места происшествия данный гражданин был доставлен в республиканскую больницу, ему оказана медицинская помощь. По нашим сведениям, в данный момент его жизни, угрозы для жизни нету, но он по данный момент находится в реанимации. Инциденты хайадисджытӕ рабӕрӕг кодтой ӕмӕ сӕ агурынц барадхъахъхъӕнӕг органтӕ. Указанные лица тоже в 14:15 пересекли границу республики, выехали в Российскую Федерацию и, по нашим сведениям, находятся где-то на территории Северной Осетии. Разыскиваются 4 гражданина нашей республики, которые подозреваются в совершении данного преступления. В отношении них подали данные опять через информационно-координационный центр нашим коллегам в Северной Осетии и, ну, в отношении них ведется дальнейшая оперативная работа по установлению их местонахождения и задержанию. Ныры рӕстӕджы барадхъахъхъӕнӕг органтӕ кусынц зӕрдӕхсайгӕ адӕймӕгтӕ цы бынат ӕмбӕхсынц, уый рабӕрӕг кӕныныл. Задействовать все ресурсы, в том числе возможности информационно-координационного центра, установить местонахождение всех. Гӕззаты Валери ма президентӕн информаци радта ноджыдӕр иу фыдракӕнды фӕдыл цасдӕр рӕстӕджы размӕ Джиоты Аланы проспектыл паддзахадон унитарон куыстуат Югосетнефтепродукт-ы хистӕр хӕдзармӕ бахызтысты къӕрныхтӕ. Лица, совершившие данное преступление, установлены. В данный момент они на территории Российской Федерации. Ну, доказательственная база есть, она собрана. Данные лица находятся в розыске. Ну, к сожалению, пока обнаружить похищенное и изъять вещественные доказательства тоже не представляется возможным. Гаглойты Алан бахӕс кодта, цӕмӕй иумиаг информацион-координацион центры тыхтӕй бабӕлвырд ӕрцӕуа адавды хъуыддаджы зӕрдӕхсайгӕ чи у, уыцы адӕймӕгтӕ цы бынаты сты, уый рабӕрӕг кӕнын. Алчидӕр хъуамӕ дзуапп радта законы раз, банысан кодта республикӕйы президент. Все должны ответить по закону. Любой гражданин, начиная с президента до рядового гражданина, все должны быть равны перед законом. Абсолютно все. Независимо от занимаемых должностей, от степени родства или приближенности. А если вдруг кто-то не хочет заниматься своими функциональными обязанностями или не справляется со своими функциональными обязанностями, жду от вас предложений. Будем принимать кадровые решения. Понял. Каждый гражданин нашей республики должен себя чувствовать в безопасности. Каждый гражданин. Любые попытки нарушения закона будем пресекать жестко. Министр ма хыгъд радта дыууын ӕвдӕм июны нӕ республикӕйы ног программӕ Ӕдас горӕт кӕй скуыста, уый фӕдыл дӕр. Ныридӕгӕн паддзахадон автоинспекци камерӕты фӕрцы райдыдта шофырты ивар кӕнын фӕндаггон змӕлды фӕткойтӕ фехалыны тыххӕй. Сӕйраджыдӕр ивар цӕуынц, светофорыл сырхыл чи аскъӕры ӕмӕ ӕмбӕлон тагъдад чи халы, уыдон. Это то, что мы реально можем в случае чего и отставить суды и так далее. К сожалению, у нас не на должном нормативном уровне пока находится дорожная разметка. Естественно, если нет дорожной разметки, мы не можем за это направлять штрафы и, соответственно, не сможем их отставить в суды. Ацы хъуыддаг ахъаз фӕуыдзӕн, цӕмӕй шофыртӕ уый лӕмбынӕгдӕр ӕмӕ ма халой фӕндаггон змӕлды уагӕвӕрд. Мы хотим повысить уровень правосознания наших граждан, чтобы наши водители привыкли к тому, что у нас в городе заработала система «Безопасный город» и более дисциплинированно себя вели. Паддзахадон сӕргълӕууӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы программӕйӕн ис стыр нысаниуӕг. Хицӕнӕй президент ӕрдзырдта нозтджын шофырты ивар кӕныны хъуыддагыл. Гаглойты Алан раразмӕ кодта ахӕм хъуыды, цӕмӕй фӕткхалджытӕм ист цӕуой ӕндӕр ноджы карздӕр механизмтӕ, суанг автотранспорт сконфискаци кӕныны онг. Если человек сел за руль в пьяном виде, может стоит проработать механизм не то что оштрафовать, а без штрафа изъять машину и поставить на месяц на штрафплощадку. Более жесткие санкции, я понял. Имеется в виду не финансовая нагрузка, Я забрать машину, но проработать нормативную базу соответствующим образом. Мидхъуыддӕгты министр банысан кодта, ацы фарстмӕ кӕй хъӕуы лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсын ӕмӕ йыл бакусын. Козаты Дзерассӕ, Коцты Аида, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Фӕфылдӕр уыдзӕн нӕ горӕты хӕрзарӕзт уынгты нымӕц. Егъау хъусдард здӕхт цӕудзӕнис районты фӕндӕгты инфраструктурӕмӕ дӕр. Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты ма арӕзт цӕудзысты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ ӕмӕ социалон нысаниуӕджы объекттӕ. Ӕппӕт уыдон тыххӕй нӕ исӕн къордӕн радзырдта арӕзтады министры хӕдивӕг Гаглойты Сергей. Ацы аз инвестицион программӕмӕ хаст ӕрцыдысты дыууын иу объекты арӕзтад. Фыццаджыдӕр арӕзт цӕудзысты горӕты уынгтӕ. Азы фӕудмӕ хъуамӕ хӕрзарӕзт ӕрцӕуой 10 уынджы. Это улица Сабанова, Валерия Газаева, Гришика Санакоева, генерала Сланова, Козонова, Кулаева, переулок Чочиева и два тупика по улице Остинская и Привокзальная площадь. Горӕты уынгтӕй ӕртӕйы ныридӕгӕн ивд ӕрцыдысты зӕххы бын коммуникацитӕ. Радон этап та суыдзӕн газы хызӕгты арӕзтад. Уый фӕстӕ фӕндагаразджытӕ ӕрывналдзысты уынгты хӕрзарӕзтадмӕ. По одной улице эти работы не предусмотрены, то есть Привокзальная площадь готова к работам по благоустройству. Улица Валерия Газаева. Работы выполнены полностью. В течение 3 дней авансовые платежи будут доведены до водоканала, это генеральный подрядчик по этим видам работ. И в течение ближайших 7-8 дней они приступят к работам по остальным улицам. Следом за ним пойдут также газовая служба «Энергоресурс», тоже является генподрядчиком по газовым сетям. И параллельно будут вестись работы по благоустройству Привокзальной площади и Валерия Газаева. Арӕзтады министры хӕдивӕг Гаглойты Сергейы ныхӕстӕм гӕсгӕ стыр куыст бакӕнын хъӕуы вокзалгӕрон фӕзуаты. Горӕты уынгты хӕрзарӕзтадӕй дарддӕр ма арӕзтады министрад сӕрмагонд хъусдард здахы районы фӕндӕгты арӕзтадмӕ ӕмӕ сӕ инфраструктурӕмӕ. Ацы аз инвестицион программӕмӕ хаст ӕрцыд Эрцъойӕ Синагурмӕ фӕндаджы капиталон арӕзтад дӕр. Эрцъо-Синагур также в настоящее время они включены в заявку на аванс. И в ближайшие 10 дней также планируется, что генподрядчиком является Дорэкспострой, они приступят к работам. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ацы аз дарддӕр дӕр арӕзт цӕудзысты бирӕфатерон цӕрӕн хӕдзӕрттӕ ӕмӕ Мзиугомы сывӕллӕттӕн улӕфӕн лагерь. Пионерский лагерь в Джавском районе. Работы ведутся с небольшим отставанием, но генподрядчикам принимаются все возможные меры, чтобы выйти на график. И планируется все работы завершить, основные работы завершить к концу года. И несколько жилых домов в конце улицы Остинская. Там планируется 3 жилых дома построить, из них 2 жилых дома в количестве 150 квартир планируется создать в текущем году, в 2022 году, а один переходящий на следующий год. Бадзырды ӕмвӕзадыл ис зӕронд хиды арӕзтады фӕдыл куыстытӕм ӕрывналыны хъуыддаг дӕр. Гаглойты Сергейы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕввахс рӕстӕджы рахӕсдзысты уынаффӕ йӕ фехалыны тыххӕй. Нӕ республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕ адарддӕр ӕрцӕудзӕн 2025 азы онг. Кокойты Анжела, Бететы Къодоты Лали, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы горӕты администрацийы цӕрӕнуатон эксплуатацион конторӕйы кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты бинаг хӕйттӕ сцалцӕг кӕнынмӕ. Куыстытӕ райдыдтой Хъайтарты уынджы 9-ӕм хӕдзарӕй ӕмӕ ӕххӕст цӕуынц муниципалон хӕдзӕртты цӕрджытӕй цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд, уыдон хӕрдзтӕй. Ввиду того, что муниципальные дома, вот эти фасады зданий долгое время не обслуживались, они пришли вот в такое ветхое состояние. Вот на данный момент было принято решение вот отремонтировать цокольную часть вот, на данный момент вот этого дома, Героев 29. А штукатурка отслоилась вот на данном доме, и фундамент здания там пострадал немножечко. Это несущая часть конструкции вот дома, и это представляет определенную опасность. И было принято решение вот отремонтировать вот эту цокольную часть. Дальше будем обследовать другие дома, и будут приниматься соответствующие решения по ремонту цокольных частей. Мыггаджы равзӕрд кӕм цардысты, чи сты сӕ рагфыдӕлтӕ, кадджытӕ, легендӕтӕ, историон ӕмӕ архивон бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Ӕппӕт ацы информаци хаст ӕрцыд Къуылыхты мыггаджы чиныгмӕ. Абон чиныгӕн уыд презентаци ӕмӕ иннӕ уазджытимӕ ардӕм хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд презентаци Къуылыхты мыггаджы чиныгӕн. Цалдӕр сӕдӕ фарсыл фыст ӕрцыд ацы мыггаджы истори. Чиныджы автор у Къуылыхты Таймураз, уый ацы чиныгыл куыста дыууын азӕй фылдӕр. Алкӕцы мыггаг дӕр у фыдыфыртгай. Мӕнӕн диктофон дӕр уыди, видеокамерӕ дӕр мӕ ицыл азылдтӕн мӕ стӕфтӕ Сережа ныффыстон. Ерын зонады кусӕг чи у, мӕн уый нӕуӕг нӕу, фӕлӕ мӕнӕн уыди нӕуӕг. Мӕн адӕймагӕн йӕ биографийӕ куыд ныффыссай, фӕндыди мӕ афтӕмӕй ссарын къуылыхтӕй алкӕй ном дӕр сонгӕ райгуырдӕй, кӕд нали вӕлӕй фӕстӕмӕ. Йӕ чиныгӕн автор ӕрмӕг фембырд кодта мургай, уырдӕм хаст ӕрцыд информаци мыггаджы равзӕрд кӕм цардысты, се рвадӕлтӕ чи сты, кадджытӕ, легендӕтӕ, историон ӕмӕ архивон бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Хӕсӕвӕрдтой ӕзы, ӕви сӕххӕст кодта. Ӕвӕццӕгӕн иу 100%, ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕлӕ иу 90% сӕххӕст кодта. Уымӕн ӕмӕ бирӕ, бирӕ куыстыл хъӕуы, бирӕ рацу-бацу хъуыди, бирӕ техникон фӕрӕзтӕ самал кодта. Мӕ дӕсӕрон бирӕ. Иванович, уымӕн мӕ алкӕмӕн йӕ бон афтӕ ницы уыдаид. Чиныджы сӕрмагонд бынат ахсы генеалогион бӕлас. Уым автор равдыста йӕ мыггаджы равзӕрды ӕппӕт фӕндаг. Къуылыхты Таймуразы куыст у алыварсон. Чиныджы информаци ӕрмӕст Къуылыхты мыггаджы тыххӕй нӕй, фӕлӕ ма ам фыст ӕрцыдысты ирон адӕмы культурӕ ӕмӕ иуӕй-иу традицитӕ, афтӕ ма монон хъомылады фӕдыл ӕрмӕджытӕ. Искӕнӕн ацы чиныг схонӕн, афтӕ уырыссагӕй зӕгъон, История Осетии в истории одной фамилии. Уый тыххӕй ма цыдӕриддӕр исерӕстуны финляндисты къуылыхтӕ ӕвдисӕн. Йӕхӕдӕг куыд истори, йӕхӕдӕг истори чиныг у. Ахъуызы нӕ загътой, мӕнӕ минӕвары загъта Мӕскуыйы нӕврысы Костезнору Москва дӕр хъуамӕ спайда кӕниккой. Фӕстаг рӕстӕджы бирӕ ӕрмӕг фӕзынд хицӕн мыггӕгты фӕдыл, фӕлӕ иу мыггаджы истори ахӕм арф сахуыр кӕнын вӕййы ӕрмӕстдӕр стӕм хатт, банысан кодта профессор Плиты Гацыр. Фӕлӕ бамбӕрстон, афтон цалыты бафыдӕбонтӕ, цытӕ бакуыста, кӕмыты цы хъуыддӕгтӕ. Ӕрмӕст мӕнӕ цы сӕртӕ сывӕрдта, кауды сӕхӕмӕ кауды фастыс. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нырма уал ӕвидоны хъӕуы цас бафыдӕбон кодта. Мыггӕгтыл бирӕ чингуытӕ рацыдис. Бонӕй-бон арӕхдӕр кӕнынц. Фӕстаг хатт ма Таймуразы куыст, фӕлӕ хъӕуӕй рагондӕр дзы никӕцы куыст и, мӕ кауты куыст у. Чиныджы ӕрмӕджытӕ фыст ӕрцыдысты дыууӕ ӕвзагыл иронау ӕмӕ уырыссагау. Статьятӕй сӕ иу генеалогион бӕлас. Ратӕлмац ӕрцыд англисаг ӕвзагмӕ дӕр. Чиныг у аив иллюстрацигонд ӕмӕ мыхуыры рацыд 200 экземплярӕй. Кокойты Анжела, Бязырты Стелла, Хъоцыты Александр, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты кубоктӕ ӕмӕ грамотатӕй. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды физикон цӕттӕдзинад фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн та радон хатт уагъд ӕрцыд турнир футболӕй. Ӕфсӕддонтӕ равдыстой хорз спортивон цӕттӕдзинад ӕмӕ сын сӕ архайдӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Цхуырбаты Гурамы номыл республикон стадионы уагъд ӕрцыд турнир футболӕй. Уым хайад райстой милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды оперативон ӕмӕ моторизованон ротатӕ. Призон бынӕттыл тох кодтой цыппар командӕйы. Турнир уагъд фӕцӕуы ӕрвылаз дӕр ӕмӕ ахъаз кӕны милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ӕфсӕддонты физикон цӕттӕдзинад размӕ кӕнынӕн. Футболӕй ныссӕбӕл ӕрвылаз дӕр футболӕй турнир хъазгӕ кӕнис, уымӕн йӕ подразделениетӕ. Подразделение хайад исы первый, второй, третий оперативный ротатӕ, ма моторизованный рота. Фыццаг уал фембӕлдысты дыккаг оперативон ӕмӕ фыццаг моторизованон ротатӕ. Хъазты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фӕуӕлахиз дыккӕгӕм оперативон рота ӕмӕ радон хъазтмӕ ахызт 3-0 хыгъдимӕ. Фыццӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм оперативон ротаты хъазт та фӕцис 3-0 хыгъдӕй ӕртыккӕгӕм оперативон ротайы пайдайӕн. Ӕз хуыздӕр кӕнын цъус нын мӕнӕ куыд ис, куыд ин гыццыл фӕзындар, фӕлӕ тӕрсӕгътон ӕсдӕстын дӕр. Фӕлӕ нын ӕхсӕздан ис боджы дӕр хуыздӕр сӕттӕсты, хуыздӕр ӕрӕвдысты. Мачат же ныффӕуд кӕн абон нын фӕстаг хъусты. Командатӕ хъазыдысты зилаччы системӕмӕ гӕсгӕ. Турниры тыхджындӕр командатӕ фӕбӕрӕг сты, цас очкотӕ ӕрӕмбырд кодтой, уый фӕстиуӕгӕн. Фыццаг бынат бацахста дыккӕгӕм моторизованон рота. Дыккаг бынат бацахстой дыккӕгӕм ротайы ӕфсӕддонтӕ, ӕртыккаг та фыццаг рота. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты кубоктӕ ӕмӕ грамотатӕй. Черкъуты Регина, Коцты Аида, Гӕбӕраты Вадим, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Ӕртыккӕгӕм июлы ансамбль «Ирон» гастролон балцы ацы Цӕгат Ирыстонмӕ, цыран ансамбль «Фидӕн»-имӕ равдисдзысты концерттӕ. Ацы дыууӕ коллективы сӕ кӕрӕдзимӕ базонгӕ сты ивгъуыд аз фӕззӕджы фестиваль «Мир танца»-йы ӕмӕ уӕд сфӕнд кодтой иумиаг концерт равдисын. Проект саразынӕн сын баххуыс кодта Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕдон политикӕйы комитет. Тынг райгондӕй ӕрсидтӕн махуырдыги, тынг хорз концерт рауади. Концерты ма хайад райстой ансамбль «Алан» кафджытӕ, ома ирон кафынч, ахӕм адӕм, кар адӕм. Балӕггад нын кодтой, радтой ма нын сертификат 30 000 сомы националон костюм Изольдайы бутикӕй, ома бахуыйын кӕнын 30 000-ӕй исты националон костюм. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕдон комитетӕн дӕр. Ӕмӕ сӕ мах нӕхирдыгӕй фӕхуыдтам фӕззӕджы нӕхимӕ концертмӕ. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм стӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 9 ӕхсӕвы 16 градусы, ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 6 ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 2 ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 8 ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 9 ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.